Hnub no nrog vauv thiab ntxhais thiab peb tug me xeeb ntxwv peb tuaj mus ncig teb chaws ncig saib chaw ua si na. Peb tseem tab tom caij tsheb puag nram Sacramento tuaj mus yuav mus lawm puag pem Portland, Oregon pem. Tiam sis mas peb tuaj txog ntawm no pom lub roob sav xam zoo nkauj ces vauv hais tias peb yuav nres, peb yuav mus saib lub roob Mount Shasta tag peb mam li nce mus lawm puag pem chaw saib qhov ntuj lawm puag pem ciam teb Portland thiab California no. Nej nrog peb mus ua si nawb, cov me phooj ywg thiab cov niam thiab cov txiv. Txog saib saum. Last time kuv tuaj saib saib no, only koj hais mom yeej muaj squirrel, yog li muaj squirrel. Last time kuv saib muaj peb ib lub church nyob. Qhov no yog qhov first stop. Mas a lot tib neeg tuaj hiking no. Yeah. Peb tuaj txog ntawm no na, peb saib lawv cov kev cai thiab lawv lub roob Mount Shasta no. Lawv tias yog leej twg mus pem mas yuav tsum tau yuav ib daim pib. Thaum lub caij lawv los snow, lawv thiaj paub tias pes tsawg leej mus puag saum roob, puag saum. Peb tuaj txog ntawm lub roob hu ua Burney Flat Trail Shasta Tragedy National Forest. Qhov no yog qhov chaw lub roob no hu li no. Lub roob no yog lub roob Mount Shasta os. Puas tas peb thaij thaij peb tuaj puag tid, peb tuaj txog lawm. Nyob tid mas snow dawb paug. Tuaj txog ntawm no na, ub, snow tshuav me ntsis li ntawd xwb. Peb txog no na, peb nce taug kev no rau puag pem thiab os. Lub roob no lub Mount Shasta nyob puag nram. Thaum koj tsav tsheb koj ntsia ntsoov mus rau sab xis rau puag saum lub roob tid pom lub roob Mount Shasta mas zoo nkauj kawg, tshuav snow ntau kawg li os. Tuaj nram kev ntsia tuaj na, tiam sis mas koj tuaj txog puag pem roob no ces tej snow twb yaj tag, vim hais tias twb yog lub 7 hli ntuj ces roob snow ces yaj tas lawm ntau, tshuav me ntsis nyob rau puag saum no xwb. Careful, Cameron. Peb tuaj txog ntawm Mount Shasta no na, cov me nyuam tseem nce nce pob zeb ntawd zoo nkauj kawg. Nyob saum no laj laj os, puas tas peb nyob puag nram tiaj nrad mas sov sov. Peb tuaj txog puag saum roob no. Vauv thiab ntxhais thiab lawv peb tuaj txog no peb thaij duab ua si lawm no. Tuaj txog pem no muaj ib co paj me me zoo nkauj li ntawm no. Cov no paj puag saum roob no na, tawg tus zoo nkauj tshaj. Peb tuaj ces peb tuaj nres rau tsheb rau puag nrad os, ces peb taug kev los rau puag pem no. Roob zoo nkauj tiag tiag li. Roob siab siab puag saum no. Nce ntau plaws puag saum no. Peb tseem mus nce me ntsis seb peb mus txog qhov twg os. Peb tseem mus ntawd rau puag pem. Nyob deb deb mas lub roob Mount Shasta no mas zoo nkauj tiag tiag. Zaum no ntawd yog ib ncig ntawm no. Peb nyob ntawm no, cov me nyuam lawv ua si tag ces lawv hais tias, o, saib li no xwb, saib tag ces muaj roob pob zeb, roob xuab zeb xwb ces peb tias peb yuav rov qab los mus rau puag nram kev loj yuav mus lawm puag pem Portland, ciam teb Portland na. Ua nej tsaug os, nej nrog peb los nres ntawm no. Roob Mount Shasta ces zoo li ntawm no na. Yog leej twg tsis tau tuaj txog no los ho tuaj saib os. Zoo nkauj kawg, koj nyob tim kev loj ntsia tuaj mas zoo zoo nkauj roob snow dawb paug xwb. Tiam sis mas koj tuaj txog saum no ces nws yeej zoo zoo nkauj thiab tiam sis mas snow yaj tag lawm. Peb nyob rau sab hnub poob ces snow yaj tag, ho koj nyob rau sab hnub tuaj ces tej zaum tsis tshua tau yaj thiab tiam sis mas peb saib li ntawm no xwb os. Nej sawv daws tsaug nawb. Ces peb ho yuav caij tsheb mus lawm puag nram kev loj yuav mus saib dua lwm qhov chaw nawb, nej nrog peb mus os.